Саһыллаах бөрө дьукаахтаспыттара. Хаһан эрэ саһыллаах бөрө бииргэ олорбуттар, кыттыһан аһыыллар эбит. Кыһын аһыылларын сайын мунньаллар. Биир сайын ыаҕас хайаҕы таптайан хаһааммыттар, ол хаһааммыттарын олох өлөөрү гыннахха сиэхпит диэн ончу сиэбэттэр. Саһыл туран биирдэ бөрөҕө «Бөрөкөөс, ээ бөрөкөөс, хайахпытыттан киллэрэн сиэбэппит ээ» диир. «Суох, суох» диир бөрө кыыһыран, «кыһын уһун, билиҥҥиттэн хайах сии олороору гынныҥ дуо, ону-маны сиэн олорон эриэхпит» диир. Саһыл төрүт тулуйбат, турар-олорор, киирэр-тахсар, эмиэ этэр: «Кырдьаҕаас, мин ыалга бараары гынным эбээт». «Ол хайа ыалга бараҕын?» диир бөрө. «Ээ, ханна ыраатыамый?» диир саһыл. «Хара хааннаахха тахсаа инибин. Көһүүгүн оҕолоор эрэ» диэн бөрө үлэһэр. «Аҕалыам, аҕалыам» диэт саһыл сырбас гынан хаалар. Албын саһыл тахсар да оҥкучаҕар киирэр, хаппаҕын саралаан хайаҕын дэлби сиир, минньигэһиргэтэн сии олорон үрүт сигэтигэр тиийэ сиэн кэбиспитин бэйэтэ да билбэккэ хаалар. «Тыый, бу баҕайы өлөрүөҕэ, ордук кыайдым дуу?» диир. Муннугар, уоһугар, илиитигэр, атаҕар сыстыбыт хайаҕы ньиккэйэн-ньиккэйэн куурусса сымыытын саҕа биир тооромос хайаҕы кэһиилэнэр, оргууй аҕайдык ньылбыҥнаан киирэн кэлэр. «Һы-һыы, номнуо кэллиҥ дуу?» диир бөрө. «Ээ, кэлиминэ», диир саһыл ньуолбардык. «Хайа үөдэҥҥэ барыахпыный? Хайа ыалыҥ төһө бэркэ олороллор?» «Ээ, ыалбар үөрүү-көтүү бөҕө, улахан кийииттэрэ уол оҕону төрөппүт, саҕалааһын диэн ааттаатылар. Дьонно тугунан күндүлээтилэр? Хаҥас диэки хайах сиэттилэр, уҥа диэки ис сиэттилэр, биллэриккэ биэ этин сиэттилэр, аан айаҕар саламаат амсаттылар. Оо, тугун элбэҕэй, оттон миэхэ тугу аҕаллыҥ? Ээ, ол аахтахха элбэҕин иһин, бэрт уона суох тиксэр. Бу быыкаайык хайах сыыһа аҕаллым, маны хабан көрөөхтөө, диэн саһыл кэһиитин дуомун ылан быраҕан биэрэр. Бөрө хап гыннаран кэбиһэр. Алта-сэттэ хонукка аһаабакка кэриэтэ олороллор. Саһыл хайаҕа дэлби сиэбит буолан кэм сэниэлээх, туран уот оттоор, хайыыр, ону-маны гыммыта буолар. Биирдэстэрэ түүрүллэн-түүрүллэн баран, муннун кутуругун төрдүгэр анньыбытынан сытар. Саһыл эмиэ бөрөтүгэр этэр: «Кырдьаҕаас, эн бу курдук сытыахтааҕар хара хааннаахха бара сылдьыбаккын ээ. Баҕар, туохха эмэ тиксиэҥ?» «Ээ, суох барбаппын. Хара хааныттара сиэн кэбиһээнилэр, өспүт-сааспыт элбэх. Чэ, оччоҕо мин барарым дуу? Чэ, бар, кэһиигин аҕаларгын умнумаар». «Умнуом суоҕа», диир саһыл, аан диэки кутуруга сырбас гынан хаалар. Аччыктаабыта бэрт буолан, бу сырыыга хайаҕа өссө минньийбит курдук буолар, иһитин алын сигэтигэр диэри сиэн-сиэн кэбиһэр. Туолан, тотон баран, муннуттан-уоһуттан, илиититтэн-атаҕыттан кыһыйан-кыһыйан биэстээх оҕо сутуругун саҕа хайаҕа мөкүнүтэн кэһиилэнэр. Балаҕаҥҥа бэркэ астынан сылаанньыйан киирэр. «Бу сырыыга өр да буоллуҥ» диир аччыктаан нэһиилэ саҥарар бөрө, эмиэ туох эрэ далбара буолла дуу? Ыалбытыгар эмиэ үөрүү-көтүү бөҕө, орто кийиит бастакы оҕотун төрөппүт. Бу эйиэхэ кэһиибин аҕаллым. Ким диэн ааттаатылар? Иитэ диэн ааттаатылар. Дьэ эмиэ ат төбөҕө буолар эбит, диир бөрө уонна хайаҕын сыыһын хабан кэбиһээт, эмиэ түүрүллэн-түүрүллэн баран сытар. Эмиэ алта-сэттэ хонук ааһар, саһыл этэр: «Бөрөкөллөй, туох эрэйи көрөбүт, хайахпытын сиэххэ эрэ». «Билэр сиэри гынныҥ дуо, улахан тымныылар түстүлэр, ол аата биһигини өссө улахан аччыктааһын күүтэр. Эрдэ, тохтуу түс». Саһыл эмиэ киирэр-тахсар, сырбалдьыйар. Хайахтаах оҥкучахха киириэн баҕарар да, бөрөттөн куттанар, адьас тулуйартан ааһар. «Оҕонньоор, диир, ыалбытыгар хара хааннаахха бара сылдьыбаккын дуо? Биирдэ даҕаны бара сылдьыбатыҥ куһаҕан ээ, диир. Эппитим дии, ыттарын кытары хаан өстөөхпүн. Мин тиийдэхпинэ, сүөһэбитин-аспытын сии аһыы кэллэ диэн тырыта тыытыахтара. Оччоҕо эмиэ мин баран көрөрүм дуу, диир. Бар-бар, баҕар эмиэ туохха эмэ тииһиниэҥ. Саһылга ол эрэ наада. Тахсар да оҥкучаҕар көтөн түһэр. Хайаҕын барытын сиэн кэбиһэр. Саар ыаҕа сиксигин эҥинин кыһыйан, буорга сыыска бытарыйбытын хомуйан, торбос үтүлүк эрбэҕин саҕа тооромос хайаҕы хонноҕун анныгар кыбытан киллэрэр. Ити кэлбитигэр бөрөтө «Оо, өр да буоллуҥ» диир. «Ээ, малааһыҥҥа сырыттым, кыра кийииттэрэ уол оҕоломмут» диир саһыл. «Ким диэн ааттаатылар?» диэн бөрө туоһулаһар. «Түгэх диэн ааттаатылар. Итинник ааты аан бастаан истэбин, дьэ тугу аһаттылар?» Ас баһаам, эн миигин кытта барсыбаккаҕын, тото-хана аһыаҥ этэ буоллаҕа дии. Хайа, онтон төһөнү аҕаллыҥ? Барыта убаҕас ас, итии-буһуу, ону хайдах аҕалыахпыный, арай бу баар, диэн хайаҕын лоһугур гыннаран кэбиһэр. Бөрө ону хап гыннарар, амтанын да билбэккэ хаалан салбанан эрэ кэбиһэр. Эмиэ уонтан тахса хоноллор. Бөрө аччыктаан өлөрө чугаһаабытын билэр. «Чэ кэбис, өлөөрү гынныбыт, хайахпытын сиэххэ» диир саһылга. «Чэ тахсыахха бөрөчөөн» диир саһыл сырбаҥалыы түһэр. Оҥкучахтарыгар тахсан аспыттара саар ыаҕастара кураанах. Бөрө ону көрөн абатыттан орулуу түһэр. «Һыы, сүрэйиҥ хараҕын кытары сытыйан, ол иһин хара хааннаах хабардаҕыҥ аайы хайа хаҕалар этэ, бэйэтэ сиэбит буоллаҕа дии, бабаккабыан!» диир. Сирэйэ-хараҕа балаҕары сытыйан баҕайы, баха сааһын уоран сии олоруох баҕатыгар ханна да барбакка көҕөрө сытыйан сыппыт эбит ээ, диир биирдэрэ, аймалҕан бөҕөнү тардар туораттан иһиттэххэ кырдьык, бөрө хаһаастарын уоран сиэбит диэх хайылаах буолар. Үөхсүү бөҕөтүн үөхсэллэр, этиһии бөҕөтүн этиһэллэр. Саллар сааскар тыа ыта буолан хаал, диир саһыл бөрөнү. Саллар сааскар уллуҥаҕын суола охсордоох буоллун, кырыыга сылдьар сириҥ кылыылаах буоллуҥ, айанныыр суолгар айылаах буолаар, диир бөрө. Инньэ гынан саһыллаах бөрө иллэрэ-эйэлэрэ арахсан үйэ саас тухары көрөстөөх буолбуттара.